itu bana melakini sadang de inya malagondoria lama di tibo di tapi eno di residen di Bangkaulu balai di Tangalawi kita lataan sinandolu nalain pulau kita sabu nalain pulau malah kita sabu ula alia cerita kita alia ka anak Melayu rajo di masakti ba itu bana melanya kini bagalaya sultan kambang bungu sadang de inyo sultan kambang bungu anak rajo ya di masakti paniat di dalam hati nyekandaan bakti ayahnya nak baburu kadalo rimbo dek rajo yo bima sakti tuju malaya du balangnya nyuruh pai do anaknya nambagala sultan kambang bungu kironya sultan kambang bungu disuruh pai melaya du balang yo nambah rampe di bawah yang sikut sorang baburu kadalo rimbo dibilang sama so itu rukun anak bima sakti anak dirajo bima sakti nade bilang sultan itu ya sultannya kambang bungu nama alun sultan kambang bungu nama jalan ini jodoh balang awak rancak masuk itu nama jalan ini kini di bawah tombak kiek seorang tentu sultan membawa karina nindak yo namu lupo padang nindak yo namu tinggal pai baburu lama seribu mencari rusulan joki jangan itu rajo kini itu de anak rajo bima sakti nambagala sultan kambang bungu dak guna salamu itu lah banyak rimbo nanti tampu besuo bukitnya dakinya besuo luranya turuni dibilang lah rajo malah malape anak le calik palangkan kalau lo basuh di pandapatan memanglah berjalan anak kau kini perjalanan memang kurang elok coy itu bana malahnya kini rupanya de inyo dalam rimbo dan bagala sultan kambang bungu de ari badarok tinggi hari na sadang tangari tapik sadang pembuntak bayang-bayang sadang langang orang di kampung sadang nyerami orang di balai coy itu bana malahnya kini sadangnya orang mandi di tapian sadang hari melatang hari bana panen sadang kancang bana bakaja rusuh dalam rimbo tumpak de inyo sultan kambang bungu bakaja ilien data du balang lape kate bukti masuk rimbo keluar rimbo bakaja anjang malah banyak tu mengajar rusuh dalam rimbo jinak rusuh bukan kapalang hindak tabado malah kajinaknya coy itu kato sabananya tetapi dek rusuh dalam rimbo bapantang mati dek buruan tuan sadang
Sultan Kambang Bungo di awal ilia mula narana sajo rupanya mula tampak lainnya kijang lesiku kijang tu jinaknya bukan kepala dikaja juanya lai ditombak kijang tu hilang kijang tibola ruso batamu ruso batandu ame wa itu bana melakini nak tangguh gadang rusonya tanduknya bercapang-capang kira ruso batandu ame diturik jua dek Sultan Kambang Bungo inyo menurik ruso tagak saja jinaknya bukan kapalang kadi sembah ruso tulari kadi tombak rusonyo hilang lahiran kini Sultan Kambang Bungo main bawa tak tahu caitu bana melakini padang lah mulai mula kadi ayokkan kadi pancong ruso nengadang padang katibonya lah hilang oinyo Sultan baca mede ati pane waktu itu narusonya turi yu naruso bajalan tari yu na Sultan Kambang Bungo lah cari jodoh balang nambah rampik tak basuh lai jalan kadi cari do balang lai hilang aka anak rajo bananan tak batamu kironya na Sultan Kambang Bungo letari ketapian narancak kironya ruso lari ketampik si upik mandi na ruso na batandu ame pamenan putih olah gando lari ada tuene sadang nangkok ruso tadang aku cimpuang di tepi kadangnya ku cimpuang di tapian mencalik ke tapian sangat rancak kironya iya orang ado mandi ndak tangguh rancak nangadi tu de tuanai itu bana melanya kini sadang keninyo anak rajo Bimasati agaklah anak rajo Bimasati tadi mencalik si upik sadang mandi nambah namo Sultan Kambang Bungo kepana-pana memandangi ndak jale lai dinya ruso memperhatian lai indak nyole tekanan lain kini indak tangguh rancak doma anak gadi na mandi di dalam air gani malah dipandangi indak tawado karancaknya Sultan lima ko nampunya Tuhan Sultan di mako nampunya ba itu bana katanya kini ndak guna kadirantang lamo tumpak kepada badaninyo nambah namo Melayu tuma Sultan Kambang Bungo awak lama ungko ate tabiang disebut-sebutkan orang mandi lah berang harimau memandangi satu tampak malah Sultan coy tu harimau main tai pulau sadang kaninyo melakini
Basi mamam harimau masuk itu satu mendengar harimau basi mamam tekaji sinan sultan kambang bungo melompek ke batang kayu tarinya panjik ke pucuknya itu bana walakini harimau tatak malah diumbinya nyunikan di harimau gadang sampai laratik sultan kambang bungo menggaga kayu nagadang tutuan harimau malah meninggal daju memakik sinan sultan kambang bungo tuan tolong lambo onderang kampung tolong lambo cetu katanya kini tumpak de inyo sultan kambang bungo le jali awak dalam rimbo bakik siale ka minta tolong sadang de inyo malah kini rupanya si upiak putih gandoria sudah mandi laki pakaian lah sudah mandi masuk itu laki pakaiannya nanelo baru tadanga orang memakik meminta tolong malah kini sadang di hati puncak kayunya calik bana di gandoria rancak subutan bukan kapan halang tuan bana malanya kini rancak sultan bukan kapalang nyeturi harimau kaumbi kayu pandai yo nini malah kini usala orang ko kadibunuh itu bana katanya kini larilah dulu nini empalimu kato sampai harimau lari sinan makato gondoria onde tuan nandi ate kayu datang di matuan tadi iyo kok lai manusia kini nanambo manusia sajatanya kok iyo lai manusia sia kok galah dengan namu di makok dusun jonagari cuba baca 25 sadat kata sampai malah duanya baca barunya sabui galah jo namu ambo sultan kambang bungo anak dirajo bima sati tue putih kok iyo lai manusia sabananya kok iyo lai indah orang bunian dalam rimbo indah ubili dona mangasa cuba baca kulima sadat itu katanya kininya baca kulima sadat bunyi membilang gambirati itu bana kerancanya kini ceko meladik putih cuba kabakan dusun jonagari cesabui galah jonamo kalau itu malah nentuan tanya nanambo malah berdua dulu berdusana nentu malah sultan ganggu alam mambo banamo putih gandoria tapi dek kakak kandung ambo dapat pitana dari datuk babandi yang ambo tabuang masuk rimbo tu mari siko tampe ambo itu katanya kini ambo ranjerong kampung dalam kentuan kata uju satu tersabui gandoria masih loso sajo dari batang kayu tibo sekali malah di tanah bersalam sekali malah sultan kambang bungo dia kandung putih gandoria indak sangko malah badan ambo basonya putih gandoria mulai merapik kabar sedangkan negari kita balik balan Melayu bukit sajo banamo malah putih gandoria adik di sultan ganggu alam kini nabalun batunangan itu kabar nadapik kini bertamu badan kita Citu bana katanya kini ciko malah didik kandung malah to pulang dia nangka rumah itu le katanya lain tak jauh rumah dari siko itu le katanya kini nambah nama sultan kambang bungo bekato di sini gandoria kalau itu malah kato le kakak ko itu kato tuan kandung ambo turikan ke kampung tuan
Ambo banan dulu kaini ambo nang tinggal di dalam gua nangku nambah tapa 10 tahun nak sanang pulau hati nini hilang dan payahnya mencari. Cuy itu bana katanya kini kato sampai pai kadate ini nyobanakan dini jale-jale taman ini. Betapa tadi adangakan wana lana kalau iyo gondo kapai nak nenek panggil selalu binatang supaya janinyo kehilangan kok nyampang cecek binaso badan gondo panggil di gondo salah satu nama ketujuh kamanolong. Mbak itu bana katanya kini agak saja dininya tadi lo panggil segala binatang menado di dalam rimbo. Satu tiba binatang banyak nempati malah meminta ampun pakai niat itu bana lelaki ni. Mano kalian rakyat ambo tolong antan gondoria berdua je sultan mudo nangko antan katapi kang ampun nak kandungi. Antan katapi nagari ba itu bana katanya kini kok tiba beko di sini tu mababalik lah kalian pabilonya besok dapat babayo tolong turi bersama-sama. Tolong turi mulainya gandori ya siapa panggil siapa datang itu bana kato ini tadi mendanga kato cuy itu bebas sorak binatang banyak. Lamantan si gandoria basalam gandoria joinya malaki ni inyo pai bajalan joinyo sultan kambang bungo la basalam lo inyo joinya sinan heran mala sultan kambang bungo bajalan baduo joinyo tuma gandoria lanyo antan balik keluar. Maalun di sini gandoria bakatoy nye rampaladang kini ceko malah di gandoria apo nang katoy nye kini gandoria naik lanak kate punggong gajah ba itu bana katonya kini sultan naik lah kate punggong ruso nak kandung Alanai inyo kate pungoruso na ninyo tumasutan kambang bungo lanyo calik bana ruso na ngadang kironyo itu ruso na disemba tak na modapik ruso na pakai tandu ame. Cuy itu bana malanyo kini nasi upiak si gondori apa ijo inyo gajah tadi lanyo tujuh negari tadi iyo kan kampung Bimasati iyo larajo ayah sultan itu bana nanyo jalannya.
itu bana la kampung nanyo jalan lambe di lamo la di bajalan la jauh le nanyo tinggal la ampi pulun kanyo jalan indak la jauh antaronyo kain jauh panjang sambil lapuk kajelo di barando. Dari jauh lambek di jalan jauh basarang hampir dua potando hampir kini nala tibo di dalam kampung tibo di kampung hanya lai pada takui rakyat tu kini sehingga iko wadan kami. Sehingga ikola badan kami tu bana katonya kini. Sehingga ikola kami mantan itu kato binatang banyak. Jadilah kato sultan kambang bungo jaso juala kamu balik. Sehingga iko kami diantan. Terima kasih banyak-banyak irusana nambah samo na mantan kami. Pabilo kami maimbo besok diminta datang busana kamari. Citu kato malasutan kambang bungo. Naninyo gondoria ba itu pulo mangaban. Alalapai segalo binatang latingga gondoria ba duo jasutan kambang bungo. Tarik ke rumah dekan duangnya dekan duangnya. Indak lama sesudah itu rupanya nandu balang lambar hampir sepulangnya nyodo balang tu dek sultan kambang bungo indak tawau nanaya sultan kinilah berang-berang kadu balang. Dubalang lah ditahan ke ampeknya lah ka dihukum pancong ke ampeknya. Kau ndak balik lah sultan kambang bungo di pado malari itu. Mungkinlah mati si dubalang. Untung capek dubalang tibo ndak jadi sultan kane pancong. Baik itu bang laki ni indak guna dirantang lama. Indak guna dibilang mana sedang di badan dirinya. Sedang di badan malah dirinya kini rupanya dubalang satu tampak sultan kambang bungo. Gadang hati ndak tabado ndak jadinya kane pancong. Tampak lo nya membawa putih yang sangat rancak. Galak saja malah Raja Bima Sakti dibawa naik ke Anjong. Langsung ke Anjong paranginan satu tibo di hati Anjong. Minuman jo makanan lata-lata. Sudah makan sudah minum di sinan baru ke ditanya. Di sinan baru ditanya anak maso itu nak kandung sultan kambang bungo ba jadinya mengko cari yang joinyo tu madu balang. Dan ada ayah sabananya mengko bacare yang bojo dubalang mengko sampai berpisah jauh dan inyo dubalang naik ke bukit mengajar rusuh sangat banyak. Banyak rusuh indak tabado kat siku arem kata golek ba itu bana buruan kami nasari tadi. Itu bana katanya kini ambo kenilian data saja membawa tombak dan sabua batamu lah rusuh na paling ada rusuh gadang batandu amin. Larinya indak namu kancang dikajar so kadapek disembahnya malompe. Ba itu bana katanya kini indak namu dapek doyai rusuh na gadang. Kadi tombak inyo pun hilang kadi pancong inyo mailak. Ba itu rusuh na gadang tu rusuh gadang batandu ame kironyo pamenan putih gandoria ya kandung. Kironyo pamenan putih gandoria itu bana katanya kini balari lah rusuh tu ke tepi air sadang ke menyembah-nyembah juga.
Awak mencalik ke tepi air, kiranya tampaklah nak gadi pali rancak. Kiranya ikolah putih gondoria na sabananya. Ia baku cimpuang dalam air, hampir terjatuh awak di kecimpuangnya. Tindak tanggung kecimpuang mandi, si jogat, si jogi-jogi, si tapuang malah di tepi jalan. Rami malah kucimpuang mandi, rasa karuru, rasanya perhatian. Baik itu bana kato sabananya. Ambo mencalik-calik je sedang menyebut-nyebut betul ya, cutu bana katanya kini. Sedang mencalik-calik masuk air, ia jani orang mandi rancak loba alai ndak kata panah lambo memandangi. Sedang mencalik tapik-tapik tiba lo harimau basi mamum. Terkajui ambo malah ada inyo, hampir terpantiang malah masuk air. Dah tampak kayu ambo lompat. Langsung ambo manjek kayu, langsung lambo ke pucuknya. Harimau meninggal gua ambo, indak tanggung bunyi harimau. Kamanangkuk badan diri ambo. Rupanya dek ulam bo memakik, tampaklah di putih gondori. Aku tak ditolong ya dek gondori. Ya lah mati ambo diari. Katonya tu makini untuk ditolong gandori. Bakato sinen mula rajo bima sati anak kandung putih gandoria kini coiko na sabananya untung la putih nama nolong kondak la mati sultan kambang bungo na Siko malah na tampik tinggal itu wana katanya kini menjawab besinan gandoria ko itu nang kecil ayah nambo tentu yo di siko tinggal ya musangko ya konten kakak musangko kakak kandung di madu sunak janagari ko itu nanayatanya ambokan urang kampung dalam kami kanang ko canak balam siko jantan siko batino nan tuo na laki-laki nang ketik badan diri ambo nan tuo sultan ganggu alam menjadi malah pucuk pimpinan kampung dalam dapik liau menjadi raja tetapi wakilnya datuk babandiang urang indak semangga urang nan indak bapangana itu katanya kini sepeninggal kakak ambo pai jalan-jalan mencalik le di sana inya dapik ambonya buik mula cara itu ambonya kuasai di datuk babandiangnya ajak membuat jahit ambo tak namu mula baki inya sampainya buik di tanah kakak ambo dek kakak percaya pulo sampainya buang masuri Pai